Ад самага ранку ў Бярозаўскай базавай школе імя Застаўнага пануе ўрачысты настрой. Ганаровыя госці, прадстаўнікі абласной і мясцовай улады прыехалі сюды, каб перарэзаць чырвоную стужку і тым самым адзначыць адкрыццё новай прыбудовы, у якой размясціліся два вучэбныя кабінеты, сталовая і сучасны харчблок. Этого ждали очень давно. Почему? Поскольку эта школа базовая расположена в довольно-таки динамично развивающемся регионе, где существует, расширяется и продолжает дальнейшее строительство индивидуальная жилая застройка. И здесь мы видим не просто наполняемость этой школы, а, например, к следующему году мы прирастем здесь еще 20 учениками. И поэтому этот пищеблок в том виде, который он был, он, безусловно, уже морально и физически устарел. Старый пищеблок находился в отдельно стоящем здании, и детям необходимо было выходить на улицу, чтобы перейти в это здание. Здание не соответствовало санитарным нормам. Мы очень рады, что за такое короткое время, в течение 3 месяцев, был пристроен к нам новый пищеблок, оснащенный новейшим оборудованием, где наши повара смогут готовить полноценную еду для наших учащихся. Повар Валянціна Бялецкая сёння ўпершыню гатуе ежу ў новых умовах з новым абсталяваннем. І, нягледзячы на вялікі стаж, не ў сілах стрымліваць эмоцыі. Все для нас дали, и плиты какие, и печки, и оборудование, и вообще мясорубки, и взбивалочные машины, и все у нас теперь. Поэтому мы очень рады, очень до слез рады. Сучаснае абсталяванне дазволіць зрабіць школьнае меню значна больш разнастайным і здаровым. А прасторная светлая сталовая, у якой могуць размясціцца адначасова 44 вучня, радуе вока і уздымае настрой. Та столовая была старенькая, и на улице она была, а это уже тут, в классе. Мы в новой столовой, нам очень хорошо и нас вкусно кормят. Выдаткі на будаўніцтва, добраўпарадкаванне, мэблю, посуд, халадзільнае і тэхналагічнае абсталяванне склалі больш за 400 тысяч рублёў. Гэта сродкі абласнога і раённага бюджэтаў, а таксама дапамога спонсараў. У тым, што грошы патрачаны не дарма, сумненняў не ўзнікае. Можно хорошо учиться, можно показывать хорошие достижения в спорте, можно заниматься творчеством, но очень важно здоровье, а здоровье начинается с питания. Мы в Брестской области сегодня рассматриваем эту проблему комплексно. Это, конечно же, и организация здорового питания с точки зрения формирования меню, это и приведение материально-технической базы в соответствующее положение, и, конечно же, строительство новых пищеблоков, как в этой конкретной школе. Менавіта гэтаму прысвечана і абласная акцыя «Школьнае харчаванне здаровае і рацыянальнае». Яна ахапіла больш за паўтысячы школ рэгіёна і звыш 160 тысяч вучняў. Усё гэта, гавораць арганізатары, і ёсць тыя самыя крокі, з якіх складаецца шлях да здаровай краіны і здаровай нацыі. Алена Ракуць, Аліса Грыгарчук, Юрый Цітоў, тэлерадыёкампанія «Брэст».